وصلى اللهم على سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا وآل بيتنا وأصحابنا ومن أحبنا مسلمين التقوى والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احشرنا وإياهم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام، إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين، وخصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ شولان بن إسماعيل، الشيخ محمد شران عبد الباقي، الشيخ سمن مولى، وإلى شيخنا ومعلمنا الشيخ محمد زين عبد الغني، والدينا ووالديهم ومشايخنا ومشايخهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يحيي قلوبنا بما أحيا به قلوب العارفين ويشفي مرضانا ويرحم موتانا، وأن الله يختم لنا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih diberikan oleh Allah umur. Mudah-mudahan kita selalu dalam keadaan sehat walafiat di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyambung pelajaran kita minggu yang telah lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wa dzarul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Walillahil asmaul husna. Bagi Allah nama-nama yang baik, ay asmaul lati hiya ahsanul asma. Nama-nama yang ia adalah sepaling bagus nama. Wa ajalluha, dan sebesar-besarnya. Lidilalatihi ala ahsanil ma'ani wa asyrafiha, karena menunjukkan atas sebagus-bagus makna dan semulia-mulia makna. Ya, nang di Al-Quran tuh di pamulaannya kebanyakan ditulis orang kalo lah. Ada nang Asmaul Husna tuh. Nang 99. Jadi, fad'uhu biha, ujar Allah Ta'ala, berdoalah kamu dengan dia. Artinya, bila hendak berdoa, nah, disebut Asmaul Husna, tentunya sesuai lawan permintaan kita. Biasanya kan, kalau hendak minta supaya diberi rahmat, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, irhamna. Nah, itu kan. Hendak minta rezeki, ya Allah, ya Razzaq, misalnya. Hendak minta sugih, Ya Ghani, aghnini bihalalika. Itu kan. Jadi permintaan kita sesuaiakan lawan Asmaul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nama-nama pun lah, nama kita nih ngaran. Nah, itu nang paling bagus ngaran itu nang diidhofatakan lawan Allah. Ma ubidallah. Iya, nang orang ngaran Abdullah. Kan nama Allah, Allah bisa jadi ditambahi dengan Abdun. Jadi Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Nah. Tapi ingatakan, bila mengidapatkan kalimat abdun bukan kepada nama Allah tu kada bulih. Jadi harus nama Allah, Abdullah, Abdurrahman. Nah, kaya itu tuh. Makanya ada dahulu pernah, ya, ada nama orang, misalnya kalau ada sama minta maaf, Abdus Sani, ujar ulun nang bagus itu ditambahi Abdullah Sani, jadi hamba Allah, ada Abdus Sani itu. Misalnya Abdul Hasan, salah tuh, Abul Hasan bujur, almarhum guru gitu kan. Jadi kalau Abdul Hasan, kada ada Allah Hasan nama Allah Ta'ala kalau. Nah, jadi jangan. Nah, jadi mangarani anak kada jua sembarangan. Jangan nang kaya orang bahari, asal tabuat dalam Al-Quran jadi. Mandangar orang mangaji, lagunya pina bagus. Nah, lalu aja diulah ngaran, bah mandangar orang mangaji. Ujar orang nih, baca ayat Al-Quran. Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Kalau bulik ke rumah ngarani anak Jahannam. Harat tu ja. Tu dalam Al-Quran maambil. Wah. Ada tahu artinya. Makanya kalau mangarani anak itu kalau bahasa Arab, takuni lawan guru-guruan. Apa artinya? Jangan asal ngarani dalam Al-Quran aja. Ngarani anak bagus aja pang kada ngarannya, tapi artinya lain, kada bagus. Napa ngaran anak Siti Waqiah? Waqiah kan maambil nama ngaran surah Waqiah. Itu napa artinya Waqiah? Artinya kiamat. Idza waqa'atil waqiah, apabila telah terjadi kiamat. Nah, itu. Jadi di rumah tangga handak kiamat terus hari-hari. Jadi kalau bahasa Arab takunakan lawan orang nang mengerti bahasa Arab. Ada ngaran orang, ulun pernah jua bahasa Arab jua ngarannya, mana lakin itu pernah ngarannya Hawiyah. Naraka jua tuh. Nah, jadi takunakan. Nah, bilanya bahasa Jawa ngarannya, takunakan lawan orang Jawa. Ngapa garang itu artinya bahasa Jawa? Kan kaya itu. Nang penting tujuan kita namanya tuh bagus. Jadi maambil tafaul. Jangan asal anu ngaran aja. Sudahnya nang ngaran macam-macam tadi. Ulun pernah jua sembahyang hadiah, ngarannya Kapak. Ada Kapak. Jadi takurihing surangan ulun nih melihat ngarannya Kapak. Untung jua Kapak bin Tukul misalnya lah. Ih, kada kaya itu tah. Jadi ujar orang kapak dibalik napa jar? Kapak, ya Allah, bacaannya tuh. Ujar ulun mun baras pang dibalik tahambur. Haruslah. Nah, jadi itu nama. Tapi nang bagus juga nama-nama nabi kita tuh jangan ditinggal. Nah, apalagi Muhammad, misalnya Ahmad, itu kan ada riwayat kalau lah. Jadi nama nih, ini kan walillahil asmaul husna. Jadi ngaran. Apa ngaran Muhammad? Di dalam riwayat itu kan, di akhirat, di padang mahsyar, ada suara memanggil, "Liyakum manismuhu Muhammad falyadkhulil jannah." Siapa yang bernama Muhammad, silahkan berdiri dan silakan masuk surga. Kenapa? Ikraman li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, karena memuliakan bagi nabi yang mempunyai nama Muhammad. Nah, ini kada maulah ngaran, ngaran artis, ngaran pesepak bola, nya hobinya kaya itu. Ngaran tu kada panjang-panjang, nang penting bagus. Ni ngaran bilang handak batatangah hapal. Ulun nang mantasmiahi bilang lapah manyambat. Lima suku kata pernah ulun mantasmiahi, lima suku kata. Bah. Maka ngalih pulang. Binnya ngalih jua pulang. Jadi bilang anu nah, mahapali ngarannya. Amunnya bahapal aja kada kawa, kada batulis. Coba lihat ini ngaran habaib tuh. Jadi nang panjang-panjang. Habib apa aja datang, Habib Abdullah, Habib apa, Habib Abdurrahman, Habib apa, Habib Muhammad. Handap-handap nyaman. Nang handap ni gin urang kita Banjar masih lagi dipotongnya. Memanggil, mahiau dah. Ya lah. Mun kita tuh ngaran Muhammad misalnya, jarang orang Muhammad, jarang. Mat, jar. Nah, dah. Itu tuh masih aja lagi munnya kawa dihandapi. Ya tuh pang mahir manyunat nang apa aja dihandapinya. Fad'uhu biha ay fasammahu bitilkal asma. Nah, itu tuh. Namai oleh kamu akan dia dengan yang demikian itu nama. Wa dzarul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Ay wajtanibul ladzina yamiluna fi sya'ni asma'illahi ta'ala 'anil haq. Jauhi akan mereka-mereka yang condong pada nama-nama Allah daripada yang hak, ilal batil, kepada yang batil, imma bi ayyusammau ta'ala bima la idna fi kitabillah wa sunnah, min kitabin wa sunnatin, dengan bahwa menamai mereka akan Allah Ta'ala dengan sesuatu yang tidak ada izin padanya daripada kitab dan tidak ada daripada hadis. Au bima yuhimu ma'nan fasidan, atau dengan sesuatu yang mewahamkan dengan makna yang rusak. Fala yajuzu ayyuqala lillah, maka tidak boleh bahwa dikata bagi Allah Ta'ala, ya sakhi. Kada boleh. Ya aqil, itu kan manusia. Kalau Allah Ta'ala dia apa namanya, dipanggil ya aqil. Nah, itu wahai orang nang baakal. Nah, itu kada boleh. Ya tabib, ya faqih. Wala yajuzu ayyuqala lillahi ta'ala ya naji, ya abal makarim, ya abyadal wajhi. Kada boleh itu. Wahai orang nang putih muha, kada boleh. Itu kan ada napanya, misalnya apa, menyamaakan lawan manusia, lawan makhluk. Nah, kada boleh itu. Lianna asma Allah Ta'ala tauqifiyatun ay ta'limiyatun minasyar'i, karena nama-nama Allah Ta'ala itu adalah artinya pelajaran dari syara', la istilahiyatan, nah, bukan istilahiyah. Wa qauluhu ta'ala walillahil asmaul husna fad'uhu biha, nang tadi itu di atas lah, yadullu ala annal insan la yad'u rabbahu illa bitilkal asma. Dan ayat Allah nang walillahil asmaul husna fad'uhu biha, itu menunjukkan atas bahwasanya manusia tidak mendoakan Tuhannya kecuali dengan yang demikian itu nama-nama nang baik tadi. Jadi itu ambil dari Asmaul Husna. Wa hadhihi da'wat la tata'atta illa idza arafa ma'aniya tilkal asma. Dan ini nama tidak mendatangkan dengan dia kecuali orang nang tahu makna yang demikian itu nama. Nah, tentunya kan tahu maknanya. Menyebut Asmaul Husna tadi di dalam doa, tentunya harus tahu maknanya nang sesuai tadi lawan permintaannya. Kada mau pang sembarangan. Jadi harus sesuaiakan tadi. Handak minta apa? Wa arafa bid dalil, dan mengetahui dengan dalil, anna lahu ilahan, bahwasanya baginya ada Tuhan, wa rabban, nah, khaliqan, dan Tuhan yang menjadikan, mausufan bitilkas sifat, yang disifatkan dengan yang demikian itu sifat asyarifah nang mulia. Fa idza arafa bid dalil dzalika fa hina idzin yahsunu ay yad'u rabbahu bitilkal asma was sifat. Apabila ia sudah mengetahui dengan dalil yang demikian itu, maka bagus bahwa inya berdoa akan Tuhannya dengan yang demikian itu nama dan sifat tadi. Summa inna litilka da'wah syara'ita katsirah. Summa inna litilka da'wah syara'ita katsiratan. Kemudian bagi yang demikian itu doa ada beberapa syarat nang banyak. Nah, itu. Jadi orang berdoa itu kada sembarangan, nang supaya kabul itu harus dipenuhi syarat-syaratnya. Minha ayyastahdira al-amraini. Setengah daripadanya bahwa menghadirkan dua perkara, izzatar rububiyah wa dillatal ubudiyah. Itu nang pertama, itu adalah dia menghadirkan dalam hatinya mulianya Allah Ta'ala dan hinanya hamba. Jadi mulianya ketuhanan artinya Allah dan hinanya kita. Jadi napa seorang merasa hina, Allah nang mulia, itu dalam hati harus dihadirkan dahulu. Nah, itu waktu berdoa tuh. Fahunaka yahsunu dzalika doa, dan ketika itulah bagusnya berdoa. Wa ya'dhumu mauqi'a dzalika dzikri, dan besar jatuhnya yang demikian itu dzikir, sebutan tadi. Nah, jadi kalaunya sudah inya merasa hina di hadapan Allah, lalu napa Allah Ta'ala itu maha besar, maha mulia, lalu inya meminta napa? Nah, khusyuk. Jadi meminta itu harus khusyuk, berdoa lawan Allah Ta'ala. Makanya ujar Rasulullah dalam hadis, "Innallaha la yaqbalu du'a an qalbin lahin." Allah Ta'ala tidak mengabulkan doa dari hati yang lali. Jadi berdoa itu harus khusyuk, minta kepada Allah. Jadi berdoa itu bukan hanya sekadar melafazkan bahasa Arab. Kalau bahasa Arab misalnya kan, "Allahumma inni as'aluka," itu membaca teksnya aja hanyar. Tapi harus dengan hati yang penuh dengan harapan meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun baca teksnya aja, "Allahumma aktubis salamah wal afiyah," itu membaca aja hanyar, tapi harus dengan hati yang ingat, bujur-bujur ingat apa nang diminta dan siapa nang diminta, nang dimintai. Jadi bujur-bujur ingat lawan Allah Ta'ala. Amun ada orang-orang meminta doa pulang, sesuaiakan lawan hajat orang lah. Ini kadangkala ada jua kada tahu apa-apa. Orang minta doakan apa namanya, berdoa salamat, membuka warung, minta bacakan doa salamat, nang dibaca doa haul jamak. Pada kada payu warung, orang mati napa? Nah, ini disesuaiakan. Lain nang kayak kisah semalam jua pulang lah. Kisah orang apa, basalamatan, sakalinya gurunya kada datang. Nah, kadada nang bisanya membaca doa, batutunjulan, ikung kada hakon, ikung kada hakon. Waduh, ya apa ini? Ada orang lewat bejalan bakupiah haji, singgahakan. "Pak Haji, pian singgah dulu." "Napa?" "Ayo singgah dulu." Singgah aja Pak Haji nih. Udah tahu kisah jua. Dibair ka muka bakupiah haji. Jadi hati-hati aja nang bakupiah haji nih lah. Bejalan di kampung orang, orang nyangka baik. Bila haji itu hafal doa mandoa sudah. Bila sembahyang tuh lihat ya, bila orang tuh bakupiah haji sembahyang maghrib misalnya di mana langgar singgah. Pak, bila tapaumbai ada nang kada sembahyang lagi, pas suruh orang jadi imam. Itu biasa kayak itu. Ada biasa jadi imam tuh, menggetar banar tuh, Bang. Nah, jadi si Pak Haji tadi ditarik maju ke depan. Napa ti jar Pak Haji nih, napa kisahnya? Pokoknya pian bacakan doa salamat. Anu basalamatan. Aku, jar sidin, kada hafal doa salamat. Pokoknya apakah baca haja, Pak Haji ai. Biji-bijian haja aku, jar sidin, nang hafal. Ayuha. Ya. Iya, nang sakali baca doa salamat. Nah. Napa jar? Biji lombok, biji tarung, biji binjai pangganalnya. Amin. Nah, ya toh. Imbah itu hanyar ditambahi sidin pulang, Allahummaktubis salamah. Sidin pernah mandangar, Allahumma sallim. Nah, tambahi sidin apa? Allahumma sallim dinana wa syafi'ana wa ayamana wa kambingana. Nah, samuaan dibuat sidin. Sudah ini. Napa nang sidin ingat? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, ampun rumah ni kahimungan banar. Kanapa? Guru-guru banyaknya nang diundang sudah kadada mendoakan sapi, kambing. Nah, gaduhan sidin ni kada pernah didoakan. Ini sidin hebat guru. Nah, Pak Haji. Itu ngarannya kanapa yuk? Karena bungul. Nah, itu lalu dibunguli urang. Nah, jadi urang bungul tuh dibunguli urang malah himung. Karenanya bungul itu. Nah, jadi berdoa itu harus bujur-bujur khusyuk. Ini apa, membaca doa, nang membaca doa aja sudah bilang luang lahir kaya urang kami itu. Kada bersemangat pulang. Membaca doa hambar. Hambar jua Muntai. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma. Napa nang diminta? Harus jelas. Bila membaca huruf Arab itu doa kah, baca maulid kah, baca Quran apalagi, harus jelas. Karena itu huruf Al-Quran harus dibaca dengan jelas. Sebab Al-Quran ini huruf bahasa Arab, salah hurufnya bisa salah maknanya. Nah, jadi harus jelas. Jangan kena sampai salah membaca hurufnya. Allahummaktubis salamah wasyiha wal afiyah. Salah sabarataan. Nah, itu tuh. Kenapa pangulir banar baca doa? Mun pangulir jangan handak baca doa. Allah, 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 Allah. Jar malaikat, kaya apa aku handak malapurakan lawan Allah Ta'ala, aku aja kada paham. Nah. Nya ada nang kaya itu pina mangulir aja, jadi imam itu tinggal aja, jangan lagi dibuat. Semangat jadi imam. Ya ada imam bilang, Allah, ya Allah, Allahu Akbar. Ya, kada bersemangat. Nah, jadi ngatakan adalah berdoa jua harus semangat meminta. Coba lihati kalau para habaib berdoa lantang, jelas hurufnya. Maka itu harusnya, warattilil Qur'ana tartila. Nah, jadi itu tadi, kalaunya berdoa harus tadi napa? Merasakan dalam hati, dihadirkan bahwa Allah Ta'ala itu mulia, seorang hina nih karena seorang meminta, nah, menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta pulang dengan khusyuk. Nah, lagi yang paling utama benar itu adalah luqmatul halal. Supaya doa pangabulan itu makanan harus halal. Karena mun makanan kada halal, Allah Ta'ala kada mangabulakan jua doanya. Nah, itu tuh. Athib mat'amak tustajab laka da'watak. Bagusakan dahulu makanan. Diperkenankan doa kamu. Jadi makanan halal. Nang supaya pangabulan doa nih, muntungnya pulang barasih daripada dosa. Ini napa kati handak kabul doa, muntung gawian hari-hari nyambati urang. Kadangkala nang sambati paguruan, guru tu kan malu banar ja. Aku lawan guru tu kada katuju lalu ja. Nyambati urang, padahal nang nyambati urang, saurang nang nyambat sidin. Urang menyambat secara umum, misalnya nang kada sumbahyang masuk neraka, itu nang dipadahkan nyambati urang, padahal kada apa-apa. Secara umum, saurang menyambat bijiannya, guru anu tu kan kada katuju lalu ja, karas banar. Nah, itu tuh kada sadar. Sayujzauna fil akhirah, lagi akan dibalas di negeri akhirat, ma kanu ya'malun, apa yang mereka kerjakan. Wa hadza tahdidun liman alhada fi asma'illahi ta'ala. Ini adalah ancaman yang keras bagi orang yang ingkar pada nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu, nah lah, diancam. Karena apa haja gawian kita itu akan ada balasan. Makanya sayujzauna ma kanu ya'malun. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Kalau amalnya baik, dibalas baik. Amunnya amalnya jahat, dibalas dengan jahat. Sekecil apapun perbuatan kita akan ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu kebaikan ataupun kemaksiatan atau kejahatan. Makanya, biarpun sedikit kebaikan jangan disepelekan. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. La tahqiranna, jangan engkau sepelekan. Minal ma'ruf, daripada kebaikan. Walau an talqa akhaka, sekalipun engkau pada saat bertemu saudara engkau sesama Islam, biwajhin taliq. Itu aja sudah, jangan disepelekan tuh. Artinya betamuan dengan muka nang manis. Kan kada ngalih kada? Ya kalo, manis muka, al basyasatu sunnatun, manis muka itu sunnah. Jadi betamuan urang bakurihingan, senyum, kaya itu tuh. Kada nang marangut tarus. Saking parangutannya, ayam aja melihat bukah. Wah, ini seram ini urangnya nih. Nah, jadi itu manis muka. Bukan digulai lah, artinya murah senyum lawan urang, munnya bakurihingan, betamuan, kada nang marangut tarus. Tapi kita jangan jua mun malihat urang tu lah pina putungan marangut, jangan jua kita tasinggung. Kanapa? Memang sudah gambarnya kaya itu ya, Pak. Kada kawa diubah-ubah gambarnya kaya itu. Nah, nang dimaksud ini bila batamuan bahadapan tu nah, kada mau lalu takurihing nah itu nah. Amunnya urang dasar muhanya kaya itu, kada kawa pang. Lagi jauh sudah baparak, nya kadang kala orang kan muhanya pina marangut, tapi bilanya tersenyum, bungas ai. Nyaman aja dilihat. Nah, cuma laginya sudah kada baanu, sidin kada takurihing tu, kada senyum. Bah, seram banar gambarnya. Nah, itu tadi lah. Wa mimman khalaqna ummatun. Nah, sadang sudah parak 6.30. Ini ayatnya bahasa pulang. Nah, harinya pina tarang aja sudah. Sadang aja sudah. Bulik ka rumah mana umpan ai lagi ya kalo lah. Sebelum bulan puasa, bulan puasa kan ngalih nang maunjun ya kalo. Kan sini dahulu kita. Yang penting kita itu istiqamah. Walaupun kita kada lawas. Nah, saban apa ngarannya, saban hari ini, nah, apalagi kita kan melaksanakan sembahyang subuh berjamaah, imbah itu belajaran pulang, imbah itu sembahyang sunat isyraq, wah, masya Allah. Nah, ini mudah-mudahan kawa istiqamah. Nang harapan kita barataan, mudah-mudahan kita, anak cucu kita barataan, husnul khotimah, masuk surga bi ghairi hisab, bakumpul dengan Rasulullah dan para kekasih-kekasih Allah. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi salafun salihun ila hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.